Tuma, na ka nkwenda kwira Amiru untu bumwe aki. Ka nkwenda kwira Amiru, bakethia kwambamba, iita ria maanda riakinya, ka muntu atura mbeu akaanda. Riri nirio ithaa ria unda ria kuruta ngui. Mantu a kwira anga tweterere kiama kingi, anga kingi, kiria gitaumire ikirie. Na inkwigua antu bakitheta inya i kiama Kiraitu. Kiraitu kwethira na kiama na giturie. Kwethira kwai na kiama kithatine, aturie baadaye. Lakini ugaita muntu wira antu mantu a kiama, bakaregister kiama. Uria ukuua nwe neterete kingi, akamenya mwana o mami atiukairua mpumpu. Na mame buru, akethirwa i kiunguthania kiria ikeea. Buria nkwenda kwira Amiru ni ati itu turia turegister na UDA, UDA ikio kiama kiria kikuo, is a movement unstoppable. Na ka nkwenda kuuga antu bakaria bakiuga, "Anga itwetererete ng'ania, itwetererete ng'ania." Miru ti aina o muntu. Na ni Miru ti ethe o muntu. Ati tuuga niwe twetererete. Utiwe uciere Miru, utiwe utwira na twaitirira. Itwakurire, turi itwitana njira tukwona, nio tukwona shares ki thirikari. Indi ndienda kuuga ki Ruto, Miru ina shares. Na Ruto, kinya twina harambee keya, twina mantu keya. Na UDA, nukwona yucinda cinda mawa kwa Uhuru mucii. Ugakweterete aria ucinda Miru, githana ucinda kwa Uhuru nyumbani. Kama inashinda kwa Uhuru nyumbani, unafikiri hapa ndio itashinda? Meru ni UDA, kila mahali ni UDA. Na hata hizi zama zingine unaona zinaundaundwa hapa Meru, ni za ujanja ili watu wagawe mamlaka. So wewe unataka kuregister, register na original UDA. Wacha ile ya kuongeza. Kwa hivyo, ninasema watu wote tuko UDA na hatubanduki na hatutoki. Mambo ya kusema tunangoja fulani aende kwake angojee watoto wake na bibi yake. Na nimemaliza.